tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Sa i di, bienvenue sur Kanal Austral, mé ou koné bien ke Kanal Austral, Piment TV a toujours été la même chose depuis longtemps, même si maintenant Piment TV a remplacé Kanal Austral depuis le 27 avril 2017, le 27 avril de cette année, hein. Alors, l'émission Koz pou nou, c'est la plus vieille émission de la chaîne, puisque la Koz pou nou existe depuis plus de 7 ans maintenant, et tous les semaines, nous avons le plaisir d'accueillir chez nous, dans les studios ici, des groupes, des chanteurs, des chanteuses, des orchestres aussi, comme aujourd'hui avec un groupe qui s'appelle Run Dalon. Dalon La Réunion, quoi. Apré, na Marcos lé la. Marcos va bien parl anou de sa. Alors, bonjour Marcos, koman i lé ? Bonjour, bonjour. Ou lé bien ? Ben, sa pé alé. Marcos pa tousèl, parske na in paké d'moun isi, na in paké dalon, konmsa i di sa, non ? Ouais, in paké dalon. Sé dé dalon, ouais. Parske Run Dalon, sé kisa déza, koman lé a l'origine de ce nom-là, Run Dalon ? Déza, avan, moin lavé in ti studio. Oui. Ke mavé mi Run Studio. Alors, le Run Studio est revenu Run Dalon. Ah bon, d'accord. C'était un petit studio de, c'est un petit home studio, hein, ouais, ouais, ke mi konpoz dedan de temps en temps, hein, voilà. À partir de ça, ben voilà, kan nou di, nou mont in ti group, é voilà. Ben, le ti group lé né, voilà. Juste avant que nous commence là, kisa néna dans ce groupe-là déjà ? Bon, ben, mi komans par le batteur, oui, Alain. Oui. Hein, Alain, nou koné ali, sa, demoun déza ni janti isi, tout sa, sa, ben, hein. Apré, le bassiste, Dasson. Oui. Ben, la, son gitar lété tro lour, li la pozé. Hein. Mé zénéralman, li port son gitar pandan tout la nuit kan li zoué, li. Ah oui, ah oui. Port tout gitar. Apré, nou néna le klavié solo. Klavié solo, ouais. Solo. Yanis. D'accord. Hein ? Le deuxième clavier rythmique, Philippe. D'accord. Et notre soliste, Yvon. D'accord, alors. Ok. Apré, ou la pa oublié in moun ou la ? Ou la pa oublié in moun ou la ? Kout ali. Mé li di, le plus important, hein, le seul madame néna dan zot group. Bernadette. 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 Bonjour Bernadette. Ou la vi, li té sa oublié aou, hein ? Ouais. Ah, oui, voilà ça. Alors, si nou revien un petit peu, Marcos, sur ce groupe, hein. En fait, c'est un groupe, hein. Ouais, c'est un groupe, ouais. Run Dalon, hein, ce groupe-là, là, depuis combien de temps zot la kréé ali, la ? Ben, là, c'est vraiment, vraiment la surprise. Nou vien de mont le group, néna in moi. Néna in moi seulement ? In moi, in moi. É donk, dopi in moi, zot lé antrin tou lé zour, néna seulement 2 semaines ke lé an plas, la. Ouais, ouais. É mé kan lé gitaris, lé gitaris, hein. Ah oui. Hein ? Donk, 2 semaines, sa osi parèy, 2 semaines. Ali osi 2 semaines. Apré, nou la komans konmsa. D'accord, alors, ben, nou va voir in instan si le group lé vréman jenn, kan va fé zot mizik, hein. Ouais, voilà. É nou pèrdra pa le tan parske, la, zordi, zot sa zoué in paké pou nou, la. Zénéralman, dan lémision Koz pou nou, na pa bonpé de live. La, zot sa fé anou kat live zordi, la, puiske, kom zot lé in group é ke, in orkès, koi, konmsa i di sa, hein. Ah oui, ouais. Nou va parl in ti pé de lorkès talèr, tout au long de cette émission, hein. Mé la, in morso ke sa fé pou nou, i fé koi, sa ? I di koi, le morso la ? Le promié morso ke mi sa fé, i apèl In ot zour. In ot zour ? In ot zour. Sétadir, demin sé in ot zour. Voilà. Zordi, nou viv zordi, nou aprésié la zourné d'zordi. Ouais. D'accord, alors. Bon, é ki la ékri se morso la ? Moin. Ah, ou mèm ? D'accord, alors. Donk, mi lès azot, mi sava, épi mi revien apré, lé bon ? D'accord. Ok, alé, lé parti, alors. In zour mi lèv, mi romèrsi le sièl. Romèrsi le sièl. Sé in ot zour ke la vi i akord amoin. La santé ke moin néna zordi, sé konm in kado de la natir. La natir. Mi sa fé tout pou profité. Oui, demin sé in ot zour. La vi lé kourt, i fo pran sak li donn. Oubli lé mové moman pasé. Aprésié ali, mèt la zoi dan le kèr. Dan le kèr. Nou koné pa koman i sra demin. Solèy i briy, zirondèl dan le sièl. I vol an fé d'artifis. Vien shanté avèk moin. Alon aprésié se moman. Pou mèt la zoi dan nout kèr. vi lé kourt, i fo pans sak li donn. Oubli lé mové moman pasé. Aprésié ali, mèt la joi dan le kèr. Dan le kèr. Nou koné pa koman i sra domin. Solèy i briy si rodèl dan sièl. I vol an fé d'artifis. Vien shanté avèk moin. Alon aprésié se moman. Pou mèt la joi dan nout kèr. Dan nout kèr. Domin sé in ot zour. Tou lé zour mi lèv, mi romèrsi le sièl. Romèrsi le sièl. De la limièr sak zour la vi i donn amoin. I fo pran sa avèk plézir. Oui, domin sé in ot zour. In ot zour. Dan le kèr. Oui, domin sé in ot zour. Partaz in sourir pou ke domin léspoir i rès dan nout kèr. Partaz in zour pou ke domin nou voi ankor in ot zour. I fé bon viv, le tan lé dou. La vi, i fo an profité. Vien shanté avèk moin. Alon aprésié se moman. Pou mèt la joi dan nout kèr. Domin sé in ot zour. Oui, alé, mèt la joi dan le kèr. Oui, domin sé in ot zour. In ot zour. Dan le kèr. Moman pasé. Aprésié ali, mèt la joi dan le kèr. Dan le kèr. Nou koné pa koman i sra domin. Partaz in sourir pou ke domin nou voi ankor in ot zour. I fé bon viv, le tan lé dou. La vi, i fo an profité. Vien shanté avèk moin. Alon aprésié se moman. Pou mèt la joi dan nout kèr. Dan nout kèr. Domin sé in ot zour. Ébin, nou rovoila apré se morso. Nou lé touzour a la mèm plas, in. Banna lé touzour a la mèm plas. Ouais. Mèm si banna i transpir in ti pé, na le batèr i transpir in ti pé, in. I fé sho, in. Ah oui. I fé sho, in. Bin ouais, ouais, non, mé i fé sho isi, na la limièr partou, in. Sé lé podium, sé parèy, in, kan ou lé dsou in podium, ou lé dsou in sèn, ou na touzour lé projèktèr, tousa. Voilà, voilà, in. Nou fé in ti koukou a Jean-Pierre Boyer. Parske Jean-Pierre Boyer la di konmsa ke kan ou lé sur sèn, ou lé sou lé fé de projèktèr, in, é ke défoi, la, ou pé sort dé fé de projèktèr é retourn dan in kaz an bidonvil. Mé li, li la fé linvèrs, li la pas de la kaz an bidonvil, é li ariv sur le fé de projèktèr. Sé son dernié liv, sa, li vien ékri. In ti koukou a Jean-Pierre Boyer, laba, Saint-Gilles, i gard anou tou lé zour laba, via Zéop, la shèn niméro 6 sur Zéop, in. Sété in ti koukou an pasan konmsa. Bin, salut. Marcos, ou na plizièr morso konmsa ankor, non ? Oui, nou na ankor in ti morso ke nou apèl, alé, Prièr pou Bondié. Prièr pou Bondié. Sé vréman in afèr, mé, in, lé parol in ti pé an parabol, in, mé léspri, sé prièr pou Bondié. In. É nou la vi talèr dan le morso zot i vien fé la, sé du séga, séga de La Rényon, in. Oui, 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 é tout zot bann morso, sé séga mèm, oubien défoi i shanj in ti pé, i va in ti pé dan ot shoz ? Pou linstan, nou lé antrin de fèr ke du séga. É apré, nou va éséy varié in ti pé. Dakor. Kan le group... La, pou linstan, zot na in rejis séga. Voilà, pou linstan, in ti rejis séga. Nou avans dousman épi nou vèra sa apré. Dakor. É tout sé morso-la, lété déza ékri, tousa, avan k'ou la form le group, in ? Oui, lété ékri, konpozé, rien, tout, rien. Sété la. Sifi ke lé mizisien i ékout in ti pé afèr, pi nou retravay in pé ant nou, tu vois. Shakinn i amèn son ti koulèr, é nou la... Marcos, néna in afèr, tout le moun i ariv isi, i di amoin, lé difisil, lé difisil, lé difisil. Lé vréman difisil d'alé shèrsh dé mizisien, lé vréman difisil de trouv dé mizisien. Ah oui. I paré ke zot la in fouira, zot sa, sa lé vré, sa. Sa sé vréman lé vré, in. Sé vré, in ? Moin la, in ? Ah, banna fine ariv gramoun, mé lé vréman difisil parske la, tout, trè, trè, trè difisil. Pou mont in group, lé difisil parske, trè, trè difisil a trouv lé bon boug, lé boug sérié, ki vréman la anvi de suiv aou, la anvi de fèr kékshoz, lé trè difisil, trè difisil. Ouais, ouais, moin mèm, mi di, fransman, moin la galéré, moin la galéré avan de pouvoir trouv dé mizisien. É la, ou na in bon group mintnan. Mi èspèr ke in pakèt dalon, hein ? Ouais. In pakèt dalon. La, sé vréman dé dalon. Nou koné anou dopi asé lontan. Oui. Sof mon ami Dasson, mi vien konèt ali. Non, moin, mi koné ali. Voilà. Alé, bon, alor. Mé sinon sa, le rès, mé de tout fason, nou i parl le mèm langaz, nou parl le langaz de la mizik, hein, donk, voilà, nou parl tous le mèm langaz, nou la apri aprésié anou, é donk, a partir de la, bin, OK, alor. Bon, bin, ékout, mi lès aou zoué le dézièm morso, lès azot, hein, zoué le dézièm morso. I apèl koman, di amoin ? Prièr pou Bondié. Prièr pou Bondié. Alé, lé parti. Dan milié la mèr, in bout la tèr, sa i apèl La Rényon. Dont zabitan lé tout koulèr, i apèl lé kréol. Mi rogard le tan koman i sava. Mi oi zordi i fé pa tro bon. Laba si la kot lavion i vol, i amenn domoun vizit nout péi. Dan milié la mèr, in bout la tèr, sa i apèl La Rényon. Dont zabitan lé tout koulèr, i apèl lé kréol. Mi rogard le tan koman i sava. Mi oi zordi i fé pa tro bon. Laba si la kot lavion i vol, i amenn domoun vizit nout péi. Zanfan la mizèr la pou pléré, isi trotoir, i tann la min. Anou zanfan in mèm nasion, donn anou la min pou nou fé la pé. Zanfan la mizèr la pou pléré, isi trotoir, i tann la min. Anou zanfan in mèm nasion, donn anou la min pou nou fé la pé. Dan lé o, dan lé ba, nou lé métisé. Ta lé vré, ta lé gayar. Si domin laba nou lé an koulèr, nuaz dan sièl i kogn ansanm. Laba dan la plèn i pran in kout rouz. Dan la vil loto i kol ansanm. Moin lé konm in zoizo an kaz, mi domann amoin, ou lé ankor la ? Dan lé o, dan lé ba, nou lé métisé. Ta lé vré, ta lé gayar. Si domin laba nou lé an kolèr, nuaz dan sièl i kogn ansanm. Laba dan la plèn i pran in kout rouz. Dan la vil loto i kol ansanm. Moin lé konm in zoizo an kaz, mi domann amoin, ou lé ankor la ? Zanfan la mizèr la pou pléré, isi trotoir, i tann la min. Anou zanfan in mèm nasion, donn anou la min pou nou fé la pé. Zanfan la mizèr la pou pléré, isi trotoir, i tann la min. Moin la fine di aou mon dèrnié mésaz, amiz pa tro pou èd anou. Alor, Prièr pou Bondié. Ouais, in bon morso sa, Prièr pou Bondié. Mé d'apré ou, Marcos, hein, zot i kroi vréman ke Bondié la bezoin prièr ? Bin, ou koné, sé dan nout rasine, sé dan nout kiltir, touzour la prièr. Donk, hein. Alor, kan ou fé la prièr, sé ma késtion, ou fé la prièr pou Bondié oubien ou fé la prièr pou, oubien pou demoun a koté ? Non, nou fé déza pou moin, déza dabor, hein. Apré, bin, mon kamarad, mi koné pa, mé shakinn na son ti relizion, donk, hein. Amoin, kan mi di Bondié, pou moin, tout relizion na Bondié dedan, sé le mèm Bondié. Donk, pou moin, hein, kan mi di mi fé prièr pou Bondié, hein, Mi pri, kan mi pri Bondié, mi pri le sièl, in sèl Bondié pou tout le monde. Bah ouais. Voilà. Hein, voilà alor. Hein. Donk ou pri pou Bondié, mé ou pri in pé pou lézot. Bah, bien sûr, hein, fo touzour fé in ti pansé pou lézot, pou son famiy, son bann frèr, son bann sèr, hein. Voilà. Tout sak lé, néna d'moun si la tèr i soufr, néna d'moun i fé, néna touzour in afèr, konm i di dedan, hein, kan nou lé an kolèr, lé bon, voilà. Néna nuaz, hein, i gronn anlèr. Donk, voilà, sé pou sa. Alor, dan zot group, la, Run Dalon, na dé dalon, hein, mé na dalone osi. Ah non, oui. Na dalone, hein, Bernadette, hein. La dalone, ouais. Bernadette, sé sa, hein. Alor, Bernadette, koman ou la koni Bernadette, ou ? Bernadette osi, na in moi oubien na pli lontan ? Di pa, la, di pa. Non, non, Bernadette, na in ti pé pli lontan. Ouais, ouais. Nou koné anou dopi in ti moman déza, hein. É Bernadette té shant dopi lontan osi ? La falu ke mi aral alé par, hein, pou pouvoir fé, parske té difisil. Lé pa suffisamment difisil, parèy, donk. Mé par kont, sé kèlkin ki la fé de la mizik avan, donk, li na déza in bone ékspérians dan la mizik, donk, sé pou sa ke ma parti rod ali pou travay ali. Koman i gard konmsa ? Ouais. Dakor. Alor, proshin morso, sa fé pou nou. Zot, sa fé pou nou. Hein, sé koi ? Alor, lot morso, si mi souvien bien, mi sa fé La Fumée. La Fumée, moin, mi di smoke. Ouais, voilà, an anglé, ben, déza, i apèl Run Dalon, hein. Mintnan, smoke, ou lé... Mé normalman, le tit, sé smoke. Mé mintnan, konm lafèr, ben, i vé pa tro lafèr, mi di, bon, mèt La Fumée. Tout le moun i koné, sé La Fumée. Alor, dan La Fumée, la, ou parl de koi, la ? Voilà. Mi parl de mon ti shien. Ah bon ? Hein, sé mon ti shien ki apèl La Fumée. Li té, sé vréman, mon ti shien la, sa la mark amoin. Zordi li lé pi la, mé kan moin la fé se morso la, sété pou mon ti shien. Ah, sa, sété vréman, kan mi di aou, partou, sa fé, sa sé dèrièr moin konmsa. Mi sa travay, kan mi ariv la, mi koné pa, le shien fine sant amoin ankor loin laba, demoun la kaz i koné mi ariv. Ouais, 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 ouais. Donk, le ti morso lé parti de la. Ma té atann amoin a in ot zafèr, mé ti ou la fé in morso i apèl La Fumée, pétèt pou di demoun arèt fimé, ke la fimé i tu, hein, ke tousa lé pa bon pou la santé, tousa. Non, non, ti apèl, normalman, sé, té apèl Gèl Noir o débi. Apré, a fors tro afèr, tout le moun i di, ah non, li néna in gèl noir, apré li la fimé. Ah, ben, mi di, ah ben, alor, mèt La Fumée. Ah bon. Ou koné koméla dikton kréol va pétèt shanjé, koméla lontan té di espès lé shien, mé koméla pétèt va di espès la fimé. Hein ? Non, non, non. Espès la fimé. La fimé, la fimé i tu, mé la fimé i tu osi avèk la sigarèt, mé la fimé i tu osi avèk du dioxyde de carbone ke nou respir tou lé zour a la sorti dé voitir. Donk, i fodré vréman bann demoun i korij, i gard anou laba, i gard anou oubien i gard pa nou, oubien i komann anou, oubien i zèr anou. Voilà, parske nou lé zéré, nou, hein. Nou lé zéré, nou, hein. Nou lé zéré par in pakèt demoun de lot koté ke nou pèy avèk nout larzan pou zèr anou. Ben, pétèt ke i fodré osi fé in kont avèk, dan le kad du dévlopman dirab, la, mèt an plas dé voitir éléktrik, ke tout sé voitir i poli isi La Rényon, si nout ti péi, ou lé vèr, ou lé blé, sa sé in gran déba, sa, hein, koné, hein, i fo pa... Pétèt k'in zour sa va sort in morso dsi, non ? Ouais, pétèt. Mi sra kontan. Pétèt. Hein, parske zot i koné ke nou milit bokou pou sa. Si, si. Hein, mé nou sra kontan. Moin néna in ti morso, i vien, ki parl de la sigarèt dedan. Dakor. Ouais. Lé bon alor, OK. Lé bon, ben ékout, nou ékout sa tout de suit, La Fumée. La Fumée. Lé bon alor, lé parti. Lavé in ti shien ke mi apèl La Fumée. Son gèl té noir, son ké té anroulé. Kan mi ariv le soir, dovan baro li té atann. Son dé pat anlèr, on diré ke li té dan. Lavé in ti shien ke mi apèl La Fumée. Son gèl té noir, son ké té anroulé. Kan mi ariv le soir, dovan baro li té atann. Son dé pat anlèr, on diré ke li té dan. Mon shien sot dési moin, ala nuit dedan la pousièr. Mon né si mon figir, li té anbras amoin. Mon shien sot dési moin, ala nuit dedan la pousièr. Mon né si mon figir, li té anbras amoin. shien, ke mi apèl la fimé. Son gèl té noir, son ké té anroulé. Sou varang ma té asiz pou manz in ti bout pin. La fimé lé né anlèr, i fé amoin lé zié dou. Moin lavé in ti shien ke mi apèl la fimé. Son gèl té noir, son ké té anroulé. Sou varang ma té asiz pou manz in ti bout pin. La fimé lé né anlèr, i fé amoin lé zié dou. Mon shien sot dési moin, ala né dedan la pousièr. Mon né si mon figir, li té anfas amoin. Mon shien sot dési moin, ala né dedan la pousièr. Mon né si mon figir, li té anfas amoin. Ében, nou voila, apré se ti morso, Smoke, in. Ou té apèl Smoke oubien ou té apèl la fimé, out ti shien ? La fimé, mé moin, pèrsonèlman, moin té apèl Smoke, moin, in. Toultan, Smoke, vien la. In. Mé, voilà, kosa i vé dir Smoke, kosa i vé dir Smoke ? Bin, ma parti rogardé, moin, si mi té koné pa tro langlé, mi ma mèt Smoke, mé mi té koné pa sak sa té vé dir. Ma parti gardé in ti pé kosa i vé dir Smoke. Ah, dakor. In, é la, ma, oui, la fimé, mi di, bin, la, alé, ma mèt mé konm nou lé la, mi fé in ti koukou osi a mon dé shien préféré, mé néna inn, i apèl Yori. Ouais. É pi apré, sélui de mon garson, Sivadji, i apèl Spock. Ouais. Spock, li. Apré, mi néna in lot, i apèl Patapouf, la, laba, kaz. Zordi, mi néna in lot, mé solman, li apèl pi, li, Smoke. Bergénin. Voilà, in. Kisa néna ankor lé shien isi la ? Pèrsone ? Ah, pèrsone ? Ouais, moin néna in ti la kaz, i apèl Tampous. Lé shien, lé bien sa. Moin, mi èm bien lé shien. Ah oui, moin, mi ador lé zanimo, in. Tout lé zanimo, in. Voilà. Zot la vi, lé shien i inspir, in. Ah oui, voilà, i inspir ali dan in morso, in. Ah oui. É tout sé bann morso la, koman ou fé pou alé trouv linspirasion pou ékri tousa ? Bin, ou koné, linspirasion, i vien tout lé afèr. Bondié, té la, la fimé. Ou rogard sak i spas dan la vi, in. Épi parfoi, konm mi di aou, moin, marmay, parfoi, moin antrinn dormi konmsa. Dan, sé pa moin, on diré moin antrinn révé, in ti èr i pas dan mon tèt. Ah. É erèzman, la kaz, moin néna in ti aparèy. Mi mèt lé dé mo dsi avèk lo ti lèr moin néna. Hein. Konmsa, apré, dan la zourné, si moin néna in ti tan, mi sa gard in kou, mi sa ékout in kou. Ah, dakor, alor. Ah, mi ékout, mi ékout. Apré, a partir de la, parfoi, dan in ti morso, la, souvan konmsa. É la, sa fé in katrièm morso pou nou dan in ti instan. Mé zot la pa rienk kat morso solman avèk zot, zot néna pa mal de morso konmsa, non ? Non, nou néna pa mal de morso, hein. Non, nou néna ankor asé de morso pou fé omoin dé albom. Dé albom ? Ah oui, ah oui. Èske néna in projé de fé in albom in zour ? Ben, nou émré bien, voilà, par kont, i fodra nou trouv in sponsor. In sponsor, ouais, in ti, fé in ti finansman par la pou pouvoir donn in kou d'min, parske la, aparaman, moin, pèrsonèlman, moin lé o shomaz, donk, pou linstan, sé pa dan mon bidjé de trouvé, Ouais, ouais. Mé va trouvé. Voilà. Va trouvé. Sa va vnir. Avèk in pé de bone volonté, va trouvé. J'espère que ça va venir. J'espère que néna kèlkin i ékout anou, nout morso i intérès ali, épi in ti zafèr. Voilà, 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 voilà. É si ou shant in ot morso pou li, rienk lo boug i ékout aou é ke la anvi de sponsoriz aou la. Kèl morso nou reshant pou li ? Voilà, mi sa shant Dalon pou li. Dalon ? Dalon. Voilà, hein, Dalon. Dalon, hein. É, ben voilà. Sa, par kont, Dalon, lé trè résan. Parske, zistoman, voilà. Ma trouvé Dalon, référans a Run Dalon. Hein, Run Dalon, ouais, é nou la fé Dalon. Dakor, alor. Ok, alor. Mé ékout, mi lès azot shant lo morso, zoué lo morso Dalon. Apré, mi rovien avèk zot. Lé bon ? Ok. Alé. Aswar mi di aou mon frèr, moin lé tousèl. Mi sa si la vil pou alé défoul in pé. Mi pran mon ti shemiz, pantalon tergal. Moin lé paré pou alé fé jenn zankané. Mi pran mon ti loto, moin si la rout. Mi pas par le sant pou roul dousman. Mi sa shèrsh dé kopin, dé dalon. Zot lé paré pou alé défoul in pé. Pandan ke nou roul, nou fé in ti program. Nou sa fé in tour biyar, nou mouy la gorz. Apré nou sa drès la voi, karaoké. Dé ti shanson pou mèt lanbians. Shakinn son shomin, shakinn son stil. Nou mèt lanbians, nou mèt la joi, nou lé éré. Moin, mi préfèr in bo sourir, par le solèy pou lèv o nor. Shakinn son shomin, shakinn son stil. Nou mèt lanbians, nou mèt la joi, nou lé éré. Moin, mi préfèr in bo sourir, par le solèy pou lèv o nor. Aswar lé gardien, nou sa fé la fèt. Nou va trouv in piano bar pou défoulé. Voir mizisien zoué, nou sa fé in bèf. Nou fé in ti séga pou mèt lanbians. Mi di aou, mon frèr, ta lé gagnan. Kan nou lé ansanm an armoni, nou va shanté, dansé, na bat la min. Sé konmsa ke la soiré i va finir. Apré bien fatigé, na gard la mont. Na pran in ti gourmiar, nou bin, nou bin. Nou va dansé, dansé, na bat la min. La bonne soirée. Shakinn son shomin, shakinn son stil. Nou mèt lanbians, nou mèt la joi, nou lé éré. Moin, mi préfèr in bo sourir, voir le solèy pou lèv o nor. Shakinn son shomin, shakinn son stil. Nou mèt lanbians, nou mèt la joi, nou lé éré. Moin, mi préfèr in bo sourir, voir le solèy pou lèv o nor. Ében, nou voilà. Nou revoilà ankor in foi, dernièr foi, parske la, sé vréman la lign droit, la, in. Kat morso zot la fé pou nou, kat morso zot la fé ékout anou, zot la fé aprésié anou. Mèrsi aou d'avoir invit anou. Run Dalon, Run Dalon. Nou té koné pa Run Dalon, mintnan nou koné Run Dalon, sé ki é Run Dalon osi, in, avèk Bernadette, té la. Bin oui, in, donk, na di ke Run Dalon, zot i vien de kèl landroi, zot, in ? Alor, moin, mi vien de Sainte-Clotilde. In, la plipar. Moin na Sainte-Marie. Sainte-Marie, ouais, ouais. Anfin, apré, tout le rès, ma fé alé, Chaudron, Prima, Saint-Denis. Tout fason, banna, tout banna lé mobil. Ouais. In, kan i doi alé fé in spèktak, in prestasion par la, i sava. Oui, bin, nou aranz anou ant nou, de tout fason, in, sa na pa de transpor, nou sa shèrsh alé, afèr konmsa, nou réini anou dabor, nou pran randévou, apré nou, Dakor. É zot lé pa konm bann lorkès lontan, lavé in zanr de stafèt la, in. Kan lavé in ti stafèt, tout le moun lavé la mèm, in, tout lorkès lavé la mèm shoz, in, épi dedan, lavé bann zouèr, in, bann mizisien, lavé le shantèr. Le shantèr, sété zénéralman sélui ki fé pa gran shoz, li, in. Anfin, li fé rienk sur la pis, apré lézot sur. É apré, lavé dot pèrsone, banna té apèl sa bann, koman té apèl sa ? Té ramas matérièl avan. In ti maskot, in ti maskot. Maskot, in. Bin, lavé, non, ankor sa i égzis pi, sa. Mi koné pa, in, fransman, mé sa m'étonnerait ke nou ankor dé shoz konmsa. Mé lontan, kan moin té pti la, moin la fé maskot, moin. Bin, ma té sava dan mon ti konbi la, pou mi té ramas, mi koné koman i pli in batri, koman i ranz in jack, koman, in, parske la, sé nou, nou oblizé fé nou mèm, mintnan. Ah, mé nou oblizé fé nou mèm, alor. Ah oui, shakinn i mèt la min a la pat, konm di banna, pou pouvoir, Dakor, alor. É si zot doi fé dé prestasion, in, avèk ou san stafèt, in, koman i fé pou zoinn azot ? Na in niméro téléfone ? Bin oui, mé nou na in ti niméro téléfone portab. Oui. 06 92 05 47 48. Dakor, OK. Richard la ékri desou la. Voilà, la ékri desou. Atèr la, in. Run Dalon, avèk le niméro de téléfone. Donk, si kèlkin la bezoin zoinn azot, i gingn apèl tout de suit la. Épi, de tout fason, lémision lé posté sur nout sit internet piment.tv. Donk, Si zot la bezoin de ransègnman sur Ron Dalon, zot i pé osi alé sur piment.tv. Épi apré, zot va voir le niméro de téléfone va afishé, zot i fé aré sur imaz, apré zot i pran in stilo, épi zot i not le niméro de téléfone, épi zot i apèl apré Marcos. Ah oui, Marcos. Hein ? Marcos, hein ? Marcos. Voilà, alor. Ok, an tou ka, nou, nou té kontan d'avoir azot zordi dan sèt émision Koz pou nou. Hein, si zot lavé in ti kozman a dir, plito in remèrsiman a dir a kèlkin ou dot pèrsone. Non, ben voilà, la promièr shoz ke nou va fé, nou remèrsi azot d'avoir invit anou, hein, parske sé difisil de trouv in ti émision konmsa, mé sa m'étonnerait ke nou trouv ankor in ot, mé égzis pa sa. Égzis pa sa, égzis pa sa. Sa m'étonnerait. Ouais, ouais. Ah oui, voilà. Sé koman ? Piment TV. Mèrsi Piment TV é mèrsi mésyé Coindin. Lé bon. Coindin. Coindin, Coindin. Tro pa, tro pa, tro pa, tro pa. Ah oui, ah oui. Lé bon, alor. Mèrsi pou l'invitasion, sirtou mèrsi o teknisien, mèrsi a la teknik, hein, Richard. Ok, alor. É mi remèrsi tout mon bann dalon, hein, d'avoir suiv amoin é d'avoir Dakor, lé bon, alor. Ben, nou retrouv nou osi la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou, toujour sur Piment TV. Alé, à bientôt.